Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi dzil jalali wal ikram. Wassalatu wassalamu ala nuril anwar, Sayyidina Muhammadinil Mukhtar, wa ala alihil athhar wa ashabihil akhyar, amma ba'du. Faqala Allahu ta'ala fi kitabihil karim, wa huwa asdaqul qailin, wa bihi yahtadil muhtadun. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fabidzalika falyafrahu. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fil hadis, "Kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas." Sadaqallahul azim. Wa ballagha rasuluhun nabiyul karim. Wa nahnu ala dzalika minasy syahidin wasy syakirin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma rabbi adkhilni mudkhala sidqi wa akhrijni mukhraja sidqi waj'al li min ladunka sultanan nasira. La haula wa la quwwata illa billahil aliyil azim. Phon-phon that banbandum pujoe geutanyoe puwoe keupada sidroe Po teu Allah, Sang Malikul Ma'bud, Zat nyang wajibul wujud, nyang beurhak geutanyoe seumbah, Allah Dzul Jalali wal Ikram. Sampoe óh malam nyoe, lé Allah mantong neukeubah seuhat bak geutanyoe, mantong neubri rahmat seuhat badan, rahmat keuseumpatan, rahmat panyang umu, juga mantong neuizinkan lé Allah sampai-sampai mantong neukeubah lam dada geutanyoe nikmat iman, nikmat Islam. Moga-moga lé Allah neupeuudeb geutanyoe dalam agama Islam, neupeukekal geutanyoe dalam beriman, keumbali geutanyoe keupada Allah juga di ateueh iman, insya Allah. Hai Teungku, pakon meunyoe seuhat badan neukheun rahmat, meunyoe umu panyang neukheun rahmat, seumeuntara meunyoe iman dan Islam neukheun nikmat? Meuseu neutuka hanjeuet, takheun keu seuhat badan nikmat, takheun keu umu panyang nikmat, takheun keu iman dan Islam rahmat. Hai meunyoe takheun pakon han, jeuet galak-galak geutanyoe. Namun seucara makna kamus salah. Pakon salah? Karena nyang geukheun rahmat, Teungku Abu, Teungku banmandum, na kheueh peumberian Allah keupada hamba, di mana peumberian teuseubut gohlom teuntée keubaikan. Sigoe-goe na keubaikan, namun kali laén kadang-kadang mudarat di ateueh geutanyoe nyang geukheun rahmat. Toh cuntoh, umpama ie ujeuen. Ie ujeuen Teungku mi nyan rahmat. Ngon ie ujeuen kadang-kadang subur tanaman geutanyoe di keubon. Deungon ie ujeuen jeuet taseumeurah. Namun sigoe-goe lam ruweueng ngon ie ujeuen rumoh-rumoh ibamé ka nyoe. Nyan keuh meunan geukheun, meunyoe gohlom teuntée keubaikan, sigoe-goe mudarat geukheun rahmat. Maka jih umu panyang nyoe gohlom teuntée keubaikan. Kadang-kadang geubi panyang umu keuneuk peucoe lé Allah Taala. Arti jih, akhé singoh kiban gohlom teuntée. Toh lom cuntoh Rahman, apui. Ngon apui jeuet tamagun. Ngon apui jeuet tapeuhangat tuboh. Namun sigoe-goe ngon apui rumoh-rumoh teuhangoh. Nyan meunan jih. Meunyoe nikmat kon meunan, meunyoe nikmat kiban, nikmat pasti keubaikan tanpa mudarat. Meunyoe nikmat hana membawaki keupada keumudaratan, pasti untuk keubaikan, iman. Iman nyan nikmat. Hana ureuëng nyang beriman keupada Allah akhirnya dijoblos keu dalam neuraka, tidak. Islam nyan nikmat. Islam hana sidroe ureuëng muslim, namun Allah benci keupadanya, tidak. Ya, sesuatu yang membawaki pasti untuk kebaikan, semuanya nikmat. Rahmat dan saleuem kepada junjungan alam, Nabi geutanyoe, Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kepada al dan sahabat beliau sekalian, kepada alim ulama, kepada cendekiawan, kepada rohaniawan Islam, khususnya yang Ahlus Sunnah wal Jamaah, di mana beliau-beliau merupakan penyambung lisan daripada Rasul akhir zaman. Yang kamoe mulia, ayahanda gurée rohani geutanyoe bersama, ureuëng chik kamoe, ureuëng chik geutanyoe, Abati beserta keluarga. Mudah-mudahan saja lé Allah pat mantong droeneuh nyan neusinggah dan ho mantong neumeulangkah, sabe-sabe neulimpahkan rahmat, sabe-sabe neulindong, sabe-sabe neujaga. Mudah-mudahan lé Allah sabe-sabe neubri keuseuhatan. Mudah-mudahan lé Allah sabe-sabe neubri keukuatan. Mudah-mudahan lé Allah sabe-sabe neubri maunah, khususnya dalam mendidik generasi-generasi Islam, khususnya geutanyoe di teumpat nyan kana ié u. Awai ta ié u. Nyang kamoe mulia Teungku Geuchik, Teungku Imum Meulasah, banmandum peurangkat desa, baik dari tuha peuet, tuha lapan, tuha pakat, tokoh adat, anggota musyawarah. Hana tuwoe, hana kureueng rasa hormat keupada keutua peumuda dan banmandum sigeunab peumuda. Juga hana tuwoe cit keupada keutua peumudi dan banmandum sigeunab peumudi. Dan juga takzim hormat kamoe keupada banmandum gurée-gurée kamoe, ureuëng chik kamoe, hadirin dan hadirat nyang ka beurkeunan hadir bak teumpat nyang sangat-sangat seudeurhana nyoe. Mi Abu Teungku nyang berbahagia, nyoe ka roh meupeulikot, na peue? Mi Abu Teungku nyang berbahagia, mulod geutanyoe ka akhé keu nyoe. Awai that-that ulôn tuan peumaklum, nyang peurtama ilée, mulod kali nyoe, khusus jih dakwah malam nyoe, han sa ngon dakwah thon-thon nyang ka leupah. Artinya, teuingat lôn tuan malam thon nyang ka leupah uroe nyan dakwah meuhana salah walid geutanyoe di Blang Bungong. Thon dilikot nyan lom gurée geutanyoe Teungku Ibnu Hajar di Geumpang. Ka ya? Namun thon nyoe hana geupeugét dakwah. Nyoe keubiet hana geupeugét dakwah. Jadi lôn tanyong, hana neupeugét dakwah biôk? Geujaweueb, tapeugét kali ukeue. Lôn peugah meunoe, neutarék lampu saboh lôn peugah haba. Ya. Nyang keu nyan beda. Beda bacut, meunyoe thon-thon nyang ka leupah teungku geujak mita. Meunyoe thon nyoe peue, teungku nyang meusireuek-sireuek sinoe aju tayue ék. Nyang meunan. Ya, nyan lé beda nyang peurtama. Beda nyang keudua, kadang meunyoe thon ka leupah awai, walid ataupun teungku gurée-gurée geutanyoe ék geupeugah haba meudua jeuem ataupun 3 jeuem. Namun malam nyoe kon kareuna leulah peunoh deungon jadwal Namun pasti karena kureueng peungalaman dan dit that wawasan, geutanyoe peumada siteungoh jeuem mantong kan jeuet. Meunyoe bèk neuék droeneuh keunoe. Siteungoh jeuem mantong, insya Allah. Eunteuk meunyoe ka troh siteungoh jeuem neutunyok jaroe laju, "Hai Teungku, ka lewat tari, ka jeuet neutreun." Nyan meunan. Hadirin yang dirahmati Allah, gurèe-gurèe kamoe, ureueng chik kamoe banmandum. Buka pat phon ilèe tapeugah ba nyoe hana tateupat lé. Mulod karab abéh. Meunyoe hana salah padum ka malam nyoe. Ka akhé. Pat phon taneuk cok haba hana tateupat lé, hom taci raba-raba aju ilèe teukeudi meurumpok sikrak-sikrak tatarek kan jeuet. Ya, lôn raba-raba aju ilèe teukeudi kadang meuteumeung lé siurat, lôn tarek lé siurat. Ya, meunan. Buka. Mi Abu Teungku yang berbahagia, geutanyoe seulaku manusia, nyoe gohlom mulai. Nyoe raba-raba, lagèe peugah tanyoe. Nyoe raba-raba ilèe teukeudi meurumpok eunteuk pat titik, nyan inan laju tadong, inan phon tamulai. Man peue poh Teungku meurumpok titik, hai peue nyang poh-poh keudeh. Meunyoe meurumpok poh 11, ka keuh poh 11. Meurumpok titik poh 12, ka keuh inan phon tamulai. Nyan ban cara. Ya, taraba-raba aju ilèe, geutanyoe manusia, khusus jih ureueng Islam, beutathèe droe teuh. Kiban tathèe droe. Le that-that nikmat, rahmat, serta karunia nyang sampoe 'an malam nyoe mantong neucurahkan, mantong neulimpahkan keupada geutanyoe hamba. Namun geutanyoe tuwoe, namun geutanyoe hana sadar, sehingga geutanyoe luput dari yang namanya dengan bersyukur. Kon hana tasyukur, peucit tuwoe teuh nyan nikmat. Kon hana bersyukur, tuwoe teuh nyan rahmat. Kon hana bersyukur, tapi hana teuingat teuh nyan karunia Allah. Malam nyoe padum thon sapo ka umu geubri lé Allah Taala. Na nyang 50, na nyang 60. Itagoe jih aneuk-aneuk muda, 25 sapo na. Keudeh pih meunan leubeh kureueng 50 thon sapo ka geubri lé Allah Taala. Taci pura-pura kalon lé geutanyoe dum na ka nikmat geubri lé Allah Taala sampoe 'an malam nyoe. Umu geutanyoe malam nyoe takheun laju 50 thon. 50 thon dalam udeb geutanyoe padum goe ka geutanyoe geucuba lé Allah. Artinya, dumna goe ka geutanyoe menghadapi permasalahan udeb. Lam rumoh tangga kadang-kadang masalah ngon peurumoh. Glah masalah ngon peurumoh, kamoe masalah ngon aneuk. Hana tatuho geuséh, tateubiet keudeh u gampông, ka beungéh ngon ureueng gampông. Inan pih han ék tatheun, akhé buet pinah hijrah geutanyoe wéh u gampông laén, ideh beurmasalah lom. Tapi sampoe ngon malam nyoe mandum masalah nyan geupeuleupah lé Allah Taala, ka nyan. Meunyoe takira-kira keudroe teuh kadang-kadang meupageue kawat han ék tapeuék. Bak takira-kira keudroe teuh kadang meulueng ideh i keubon, ilueng ideh i blang han ék takueh. Namun geubantu lé Allah geupeuglah masalah nyan mandum, sehingga Allah geubantu geutanyoe, nyan bahagian daripada nikmat dan rahmat Allah. Karunia Allah geubantu keupada geutanyoe. Hana teuingat tanyoe. Nyang keudua, dumnoe umu ka padum goe sapo na sakét ka. Meunyoe neubileueng na sakét meusireutôh goe sapo ka. Boh sakét rayeuk, boh sakét ubit. Arti jih batuk, tuwoe sawoe, sijuek, ikab-kab lam teuleueng. Dumna goe ka sakét geutanyoe dumnoe umu, tapi mandum geupeupuléh lé Allah Taala, ka nyan? Geupeupuléh lé Allah Taala. Nyan juga bahagian daripada rahmat, karunia Allah, tuwoe geutanyoe. Ka, nyang aloh lom. Sampoe 'oh malam nyoe padum boh doa ka nyang ka keutueng lé Allah Taala. Sampoe 'oh malam nyoe dumna goe ka geutueng doa tanyoe lé Allah. Kadang-kadang geutanyoe seundiri hana tathèe, jameun 10 thon nyang ka leupah peureunah tameudoa, "Ya Allah, neubi raseuki keu lôn, lôn bloe Honda saboh keu sinyak." 10 thon ukeue jeuet kacang i keubon, ataupun geubi boh drien lé Allah Taala. Tapeubloe, tapeusapat, tabloe Honda saboh keu aneuk miet, tan teuingat lé doa geutanyoe jameun, ka nyan? Nyang keuban. Arti jih dumna masalah ka lheueh geupeuleupah lé Allah, dumna goe ka sakét geupeupuléh lé Allah, alian dumna kheueh doa geutanyoe nyang ka lheueh geutueng lé Allah Taala, mandum geuteurimong geuijabah lé Allah, hanya sagai geutanyoe hana teuingat, maka patot kadang geukheun hana beusyukur. Gurée-gurée kamoe nyang dirahmati Allah Subhanahu wa Taala. Geutanyoe seulaku manusia, di sampéng nikmat dan rahmat nyan, di sampéng karunia nyang ka lheueh geulimpahkan lé Allah, na saboh nikmat ataupun rahmat Allah, karunia Allah nyang geubi keupada geutanyoe, geutanyoe seundiri hana tathée. Hana tathée. Nyoe gohlom mulai mantong meuraba-raba, gohlom meuteumeung meusikrak urat pih. Geutanyoe seundiri gohlom tathée, teuh rahmat nyan geupeujeuet geutanyoe lé Allah dalam beuntuk manusia. Nyan lagée nyoe rupa, nyang agam-agam ganteng-ganteng, nyang inong-inong cantik-cantik, geupeujeuet lé Allah Taala geutanyoe manusia fi ahsani taqwim, seujroh-jroh beuntuk, seugét-gét rupa. Geutanyoe hana tathée nyan. Ci geutanyoe kalon u sampéng geutanyoe, dumna makhluk ciptaan Allah. Deungon seungaja Allah Taala hana geupeugét geutanyoe dalam beuntuk bak kayée. Bak kayée, Teungku, bak kayée nyang rayeuk nyang timoh dalam rimba. Mulai daripada ubit sehingga meugantoe thon, meugantoe thon bak kayée nyan seumaken uroe seumaken rayeuk. Kiban bak kayée geupeujeuet lé Allah Taala? Kiban bak kayée geupeujeuet lé Allah Taala, dikala bak kayée nyan ka seb rayeuk ijak manusia ikoh. Ikoh bak uram, igréh-gréh dumna peureulée. Peureulée 4 mètè, igréh 4 mètè. Peureulée 5 mètè, igréh 5 mètè. Alian lheueh igréh-gréh iplah-plah, na nyang peureulée 5-20, iplah 5-20. Peureulée 5-10, iplah 5-10. Sisa nibak nyan, cadeuen, pucôk, nyan hana itueng, igulé lalu. Icok nyang peureulée mantong. Ipeutreun keunoe u gampông. Ipeutreun keunoe u gampông, iplah-plah lom, ipeutamong lam meusen. Iplah-plah lom ubé peureulée. Ka jeuet keu bapeuen seubahagian ipeugét rumoh lé manusia, ipéh labang. Meunan cit bak 5-10, iboh ngon baôt. Meunan cit amiek-amiek nyan mandum na kheueh pat ipakèk lé manusia. Tapi dikala ka meuthon rumoh nyan brok imakan dipajoh lé kamoe. Ipajoh lé kamoe kayée-kayée nyan mandum ho tamé? Tapeugét keu kayée bu. Abée dapu nyang jeuet bak kayée bu nyan ho tamé? Tatimbun keurupoh manok, ka nyoe bèk licék. Tatimbun keurupoh iték, ka nyoe bèk liiet. Nyan keurupoh manok, nyan keurupoh iték bèk licék geutanyoe timbun dari bak kayée nyang na lam rimba raya. Nyan bak kayée. Allah hana geupeugét geutanyoe lam beuntuk bak kayée pakon, sayang iplah-plah sampai-sampai bak keurupoh manok singoh akhé-akhé jih. Nyan bèk hana teuho. Na muphom ilée? Ka. Nyang keudua, Allah Taala hana neupeugét geutanyoe keu batée, ya. Batée. Batée nan turi. Hai batée keupeue? Batée kon tapeutamong dalam cor, tapasoe lam cetak, talawok seumén, tacor bangunan geutanyoe. Ya ubit-ubit kon tacacah-tacah, tagidong-gidong. Tapi Allah Taala hana lagée nyan, hana ingin manusia nyoe geupeugét beu dalam beuntuk batée, nyak jeuet ipeutamong lam cetak, nyak jeuet ilawok ngon seumén cor, ya ubit-ubit igilo-gilo, hana meunan. Sayang Allah Taala keupada geutanyoe. "Laqad karramna bani Adam." Bèk lôn peugét lam beuntuk bak kayée iplah-plah. Bèk lôn peugét lam beuntuk batée igidong-gidong. Geupeugét kiban cit, "Fi ahsani taqwim." Meunan cit lom lé Allah Taala hana geupeugét geutanyoe keu Iblih. Iblih nan turi. Pat meurumpok Iblih. Hana geupeugét geutanyoe lé Allah Taala keu Iblih, pakon Iblih asoe nuraka. Allah Taala sayang keu geutanyoe, bèk geutanyoe manusia geupeujeuet lam beuntuk Iblih, pakon keukal singoh seulama-lama jih dalam nuraka. Meunan cit Allah Taala hana geupeujeuet geutanyoe dalam beuntuk syaitan. Leubeh-leubeh Allah Taala hana geupeugét geutanyoe keu binatang. Boh binatang lam gampông, leubeh-leubeh binatang lam glé. Na binatang uroe nyoe watée eu manusia, bai mantong ka iplueng. Nyang meunan ie binatang. Kiban tapeugah meunan, bagah-bagah that geutanyoe tacok aneuk batée tatagu aju. Umpama meurumpok asèe. Kaya, kadang asèe nyan asèe geupeulara lé sidroe ureuëng geumé-mé u keubon. Itanyoe ka seb beungéh keu teuka asèe pakon na asèe ureuëng laén, ya itamong lam lampôh geutanyoe. Paih lé geutanyoe tajak u keubon, meulinteung ngon asèe ureuëng nyan, bagah-bagah taraba batée beukah tarom bak ulée. Ikheun lé asèe, "Peue salah lôn? Ilôn geupeulara lé Teungku Pulan, geubi makanan, geubi eumpeuen, geuyue jaga tanaman. Lôn teubiet siat u luwa pageue, lôn jak kalon peue nyoe na su ureuëng laén, rupa jih 3 minét lôn i luwa keunong batée beukah bak ulée." Tapi Allah Taala hana geupeugét geutanyoe lam beuntuk asèe, hana geupeugét geutanyoe lam beuntuk manusia. Geupeugét geutanyoe deungon beursengaja. Lagée nyoe rupa nyang agam ganteng-ganteng, nyang inong cantik-cantik, sehat-sehat geubi lé Allah Taala. Seunang hati teuh, seunang mata teuh dikala geutanyoe kalon sesama manusia. Nyan peurtanda peue? Peurtanda Allah sayang keupada geutanyoe. Hadirin, mi abu teungku nyang berbahagia. Dikala dumnan kheueh nikmat Allah, dikala dumnan kheueh rahmat Allah, dumnan kheueh karunia Allah nyang mantong neulimpahkan keupada geutanyoe sampoe óh malam nyoe. Geutanyoe tanyong, óh na syukur geutanyoe keupada Allah? Na tasyukur keupada Allah? "La in syakartum la azidannakum, wa la in kafartum inna azabi lasyadid." Meunyoe beusyukur geutanyoe keupada Allah, Allah akan neutamah-tamah nikmat, rahmat dan karunia. Adapun bila geutanyoe kufur di ateueh peue peumberian Allah, Allah geupeuingat geutanyoe deungon bahasa nyang leumbut, "Inna azabi lasyadid." Bahasa geutanyoe meunoe, meunyoe han katem ka keuhan, meunyoe han kapatéh ka keuhan kapatéh, kapreh singoh. Nyan, singoh na uroe di mana bak uroe nyan akan diminta pertanggungjawaban. Ka. Tapeugét u sampéng nyan lom. Di sampéng geupeugét geutanyoe lé Allah Taala dalam beuntuk manusia nyang lagée nyoe rupa, geupeugét geutanyoe, geupuroh geutanyoe lé Allah Taala jeuet keu ureuëng muslim, jeuet keu ureuëng Islam. Dumna manusia lam donya. Le that-that manusia lam donya, tapi hana mandum muslim, hana mandum Islam. Pakon? Nyak na asoe neuraka saboh. Tapi Allah Taala sayang geutanyoe, bék gata lam neuraka, bék. Gata lôn sayang, gata muslim, gata Islam, geupiléh geutanyoe lé Allah. Ban lahé teukon bak rahim ureuëng syik teuh, KTP gohlom na, tapi agama deungon agama Islam. Bak lahé kon tanyoe bak rahim ureuëng syik teuh ka dalam golongan muslim. Nyan pun karunia Allah geupiléh geutanyoe. Beutathée geutanyoe. Beuna tasyukur. Alian lom, lheueh geupiléh geutanyoe meunjadi ureuëng Islam, geupuroh geutanyoe meunjadi umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Cuman Teungku, meunyoe geupiléh geutanyoe geupuroh meunjadi umat Muhammad, nyan peue rahmat? Rahmat nyang luar biasa. Rahmat nyang paleng rayeuk. Rahmat nyang paleng agung. Na kheueh geupuroh geutanyoe meunjadi bahagian daripada umat Muhammad. Sang nyoe ka meutumeung siurat, jeuet inoe phon tameulai. Jeuet inoe phon, nah. Nyan, boh duek bupah nyoe ka tameulai. Nyan banjar. Nyan, inoe phon tameulai. Geupiléh geutanyoe meunjadi umat Muhammad. Ha, tapi lagée sang urat nyoe takeubah ilée, tacok urat laén lé, eunteuk tacok lom urat nyoe. Nyan ban cara. Eunteuk tacok lom urat nyoe, inoe kheueh phon tameulai. Ka, lheueh geupiléh geutanyoe meunjadi umat Muhammad, geupuroh geutanyoe meunjadi ureuëng nyang bertakwa. Dum umat Muhammad, mengaku umat Muhammad, namun hana bertakwa, artinya peurintah nyang geupeurintah lé Allah han geutem peubuet. Bahkan nyang geutham lé Allah Taala nyan kheueh nyang galak, pasti hana bertakwa. Peugah nyoe umat Muhammad, namun geutanyoe kon meunan, geujaga lé Allah Taala gata umat Muhammad, gata seumayang, seumayang lôn peuwajéb, gét, geutanyoe seumayang. Gata umat Muhammad, gata bertakwa, gata puasa, puasa. Gata boh jakeuet bak hareuta nyang leubeh bak hareuta nyang troh nisab, gon. Gata na geubri keumampuan lé Allah Taala ék haji kareuna mudah, ék haji. Geupiléh geutanyoe meunjadi bahagian umat Muhammad nyang bertakwa. Ka, ureuëng bertakwa le, ureuëng bertakwa jai. Namun mantong lé Allah Taala geupiléh geutanyoe lom. Han meumada 'oh nan, buroh geutanyoe dalam golongan Ahlus Sunnah wal Jamaah. Kareuna geupeugah ureuëng Islam nyoe akan teupeucah 73 golongan. Akhé jameun ureuëng Islam mandum akan teupeucah 73 golongan, kulluhum finnar, mandum dalam neuraka illa wahidah, keucuali saboh golongan. Geutanyong lé sahabat, "Ya Rasulullah, man hum ya Rasulullah, soe saboh keulompok nyan?" 73 boh golongan neupeugah lé droeneuh, ya Rasul, mandum dalam neuraka keucuali saboh golongan sagai. Nyang toh, ya Rasulullah, nyang saboh golongan nyan seuhingga gobnyan hana rôh lam neuraka? Geujaweueb lé Rasulullah, "Ma ana alaihi wa ashabi." Ureuëng nyang sama itikeuet ngon lôn dan sama itikeuet ngon sahabat lôn, yaitu Ahlus Sunnah wal Jamaah. Le that nikmat, le that rahmat, le that karunia, hana abéh tapeugah. Lagée teungku protokol peugah meunoe, teukeudi tatuléh rahmat Allah, sunggoh patah jaroe-jaroe bak tatuléh gohlom abéh. Andai kata ié laôt geutanyoe peugét keu tinta daweuet, andai kata ranténg-ranténg kayée mandum tapeugét keu pulpen, taneuk tuléh dumna nikmat, dumna rahmat, dumna karunia Allah, sunggoh abéh ié laôt, sunggoh han sép ranténg-ranténg, mantong le that teusisa rahmat nikmat karunia Allah nyang gohlom mampu geutanyoe catat. Tapi walaupun meunan, kon beurati malam nyoe taneuk bileueng dumna nikmat. Kon meunan. Cuma taneuk peugah padum-padum boh sagai nyak teuingat geutanyoe, sehingga bék tuwoe geutanyoe keupada beusyukur. Ka, saboh teuk mantong. Lheueh nyan inoe tacok aju urat jih. Saboh teuk mantong, di sampéng Allah geupiléh geutanyoe meunjadi Ahlus Sunnah wal Jamaah, geupiléh geutanyoe lom meunjadi manusia nyang beuruntung. Toh manusia beuruntung, nyang ubé buet manusia, al-insanu nau'ani, mu'allimun wa muta'allimun. Manusia nyang ubé buet hanya dua droe ureuëng sagai. Manusia nyang keubiet-keubiet manusia, peue ilée droeneuh? Hana lakée-lakée meuáh goe ka. Ho ka. Manusia nyang ubé buet hanya dua sagai. Soe dua? Mu'allimun, ureuëng seumeubeuet. Wa muta'allimun, ureuëng nyang tem beuet. Nyan sagai ureuëng. Wa ghairuhuma hamajun hamajid. Nyang di luwa dua droe ureuëng nyan kon ureuëng? Kon. Peue cit? Hamajun hamajid. Peue teungku nyan? Geupeugah lam kamus lagée lalat nyang idong bak punggong lumo. Nyan, nyang hana beuet. Nyang hana beuet, nyan kon manusia ubé buet. Tapi Allah Taala sayang geutanyoe. Nyang peurtama geupeugét geutanyoe keu manusia, nyang keudua geupuroh geutanyoe ureuëng Islam, nyang keulhée geupuroh geutanyoe ureuëng beutakwa, nyang keupeuet geupeujeuet geutanyoe bahagian umat Muhammad, nyang keulimong geupiléh lom meunjadi Ahlus Sunnah wal Jamaah, nyang keunam geupiléh lom lé Allah Taala meunjadi mu'allimun wa muta'allimun. Ureuëng beuet dan ureuëng seumeubeuet. Sabe-sabe payah takheun seubeuna jih uroe ngon malam, "Ya Allah, teurimong geunaséh, ya Allah. Le that-that teumpat nyang ka lheueh neupeuseulamat kamoe, ya Allah. Teurimong geunaséh, ya Allah, le that-that karunia Droeneuh nyang neulimpahkan keu kamoe, ya Allah. Teurimong geunaséh, ya Allah, le that-that rahmat Droeneuh nyang mantong neukeubah bak kamoe, ya Allah." Meusti jih uroe ngon malam sabe-sabe meunan payah tameudoá. Teukeudi hana teuingat teuh nyoe ata Allah bri, keutahuilah, inna adzabi lasyadid. Azab Allah cukup that peudeh singoh dikala uroe kiamat. Hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka jih kadang-kadang meunyoe bak beuet, alasan geutanyoe le that-that. Bak lôn sideh, meunyoe bak ureuëng droeneuh hana teu'oh, kadang cit sama. Meunyoe bak lôn Teungku, ata lôn peugah aju. Sideh na cit ureuëng beuet meusidroe dua, jeuem poh 10 malam sampoe poh siteungoh 12, nyan pun na kamoe meuduek-duek i balée, na kamoe beuet cit, arti jih kamoe sama-sama meubeuet, peureute ureuëng-ureuëng tuha. Ureuëng nyang meutuléh 21 droe ureuëng tuha. Beuet malam Senin, malam Lasa, malam Rabu. Lhée malam keu ureuëng tuha. Beuet poh 10 sampoe teungoh 12. Ureuëng 21 droe, malam Senin nam droe troh. Malam Seulasa kureueng droe, nyan hana troh ureuëng malam Senin, laén lom. Malam Rabu troh 14. Pakon? Kareuna malam Rabu le peugah ceurita. Pati uroe nyoe tatarek ureuëng ngon ceurita. Bék tabuka lé kitab. Peue lom tanyek Arab? Nyoe tanyek Arab. Nyan lagée malam Rabu geutanyoe. Nam droe udeb maté. Ngon geuyueb sangkal kala mantong nam droe teungoh neu. Nyang laén peue keu ureuëng. Pane nyoe meunan alasan geutanyoe bak beuet, kiban kujak teungku beuet. Acara bak rumoh miwa jih geupeugét acara 44, kon payah kujak keudeh. Meukiban kupeugét ka roh kupeugét malam Rabu. Malam Rabu keuh tatanyong lom. Hana neujak agoe. Alah hai teungku meutuwah, ureuëng inong kureueng sehat. Nyan ka ureuëng inong kureueng sehat. Rabu keuh tatanyong lom. Mah hana neujak agoe. Pane aneuk miet rôh tan teungeut ban simalam. Ka aneuk miet. Rabu keuh tatanyong lom. Bék lé lagée nyan tatanyong. Soe sakét? Geujaweueb keudroe ku. Droe hana paih sehat. Malam Rabu keuh ka meuninggai keuh. Pajan jeuet keu beuet? Rabu nyoe acara 44. Rabu keuh ma aneuk miet kureueng sehat. Rabu keuh lom aneuk miet kureueng sehat. Rabu keuh lom droe geuh hana sehat. Rabu keuh nyan ka keuh ban saboh rumoh, innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Pakon? Han tem beuet. Nyan meunan jih. Tapi meunyoe meuninggai ulama, bagah-bagah peuék bak status, "Sudah padamnya lampu dunia. Salah seorang ulama kita telah meninggal dunia." Pakai emoji lom menangis. Ceuh. Beuet han geutem. Teuh-teuh seudeh that. Ulama hana lé, kalen lampu donya. Donya nyoe tinggai bak ujong teuk, lheueh nyan ka kiamat. Beuet han geujak. Boh pane nyoe meunan. Kiban cit inong agam, tuha muda. Sigohlom malaikat geujak bak geutanyoe geutarek nyawöng. Sigohlom malaikat geupeutoe geutanyoe geukheun hai ka troh watée. Sigohlom malaikat geujak bri thée bak geutanyoe hai ka troh teuk. Keuseumpatan nyang geubri lé Allah, umu mantong geukeubah, seuhat badan geutanyoe, waras pikeran geutanyoe, na teunaga geukeubah lé Allah Taala. Na ulama mantong inoe Aceh. Teungku, ulama rayeuk-rayeuk jiôh, na ureuëng malem inoe teumpat geutanyoe. Hai Teungku, han ék lôn jak, honda hana, alian beulanja pih tan, na dayah empat di Paya Guci. Na bati nyang uroe malam sabe-sabe geuhôi geutanyoe, sabe-sabe geutueng geutanyoe, sabe-sabe geupeuhah paleuet geutanyoe, sabe-sabe geupeubleuet mata geutanyoe. Namun sagai geutanyoe kadang-kadang tapeusyaitan-syaitan droe teuh. Kadang-kadang tapeuiblih-iblih droe teuh. Padahai geupeugét lé Allah Taala manusia, tapi hana cit ibeuet, oh, ipeuiblih-iblih droe. Geupeugét lé Allah Taala manusia umat Muhammad. Ka ya? Tapi ipeusyaitan-syaitan droe. Nyan ban. Hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa Taala. Ka, kembali kepada urat meunoe. Pat geutanyoe mulai? Geutanyoe mulai geupuroh geutanyoe lé Allah Taala menjadi bahagian daripada umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Namun sigohlom geutanyoe sambong di episod nyang keudua, nyoe takue grah that, neupeuidhin lôn jeuet ié u bacut. Mi Abu Teungku yang berbahagia, geutanyoe geupiléh lé Allah menjadi bahagian daripada umat Muhammad. Umat nyang leubeh, umat nyang luar biasa, umat nyang agung. Sehingga geutanyoe dalam ayat Allah Taala geupeugah, "Qul bi fadlillahi wa bi rahmatih fa bidzalika falyafrahu." Kheun hai Muhammad, "Bi fadlillah wa bi rahmatih fa bidzalika falyafrahu." Deungon karunia Allah dan deungon rahmat Allah, beuseunang awak nyoe. Beuseunang mandum. Peue makna karunia Allah dalam ayat teuseubut? Neutafsir lé mufassirin, makna karunia Allah dalam ayat teuseubut, nyang peurtama Al-Qur'an. Oleh Saidina Ibnu Abbas neutafsir makna fadlillah dalam ayat teuseubut na kheueh ilmu agama. Meunyoe meunan, deungon kareuna Al-Qur'an dan ilmu agama dan rahmat Allah, beuseunang gata mandum. Peue makna rahmat Allah dalam ayat teuseubut? Rahmat Allah dalam ayat teuseubut na kheueh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Deungon geu-utus Nabi beuseunang geutanyoe. Deungon geu-utus Nabi beugeumbira geutanyoe. Leubeh-leubeh geutanyoe geupeurôh umat Nabi, umat nyang leubeh, umat nyang luar biasa. Ka ya? Umat nyang leubeh, umat nyang luar biasa. Alheuh nyan umat Muhammad geupeugét lé Allah Taala mudah, hana payah-payah that. Ho rot mudah umat Muhammad? Neukalon. Nyang phon mudah umat Muhammad, umat Muhammad geupeugét lé Allah Taala ubit-ubit, ka ya? Hai ubé-bé nyoe paleng ka rayeuk-rayeuk that. Nyang ubé-bé nyoe paleng ka rayeuk-rayeuk that. Tapi meunyoe umat nabi-nabi terdahulu, Nabi Adam. Nabi Adam ubena geupeugét lé Allah Taala. Geupeugah dalam kitab, meuhana salah ulôn tuan, Nabi Adam neupeugah panyang Nabi Adam leubeh kureueng 60 hah. 60 hah leubeh kureueng 30 mete. Ka ya? Meunyoe panyang 30 mete, bak lôn rasa sang lebar bahu leubeh kureueng bak 6 mete ataupun 7 mete. Nyan kheueh ubena geupeugét lé Allah Taala. Namun Allah Taala hana geupeugét geutanyoe ubena, geupeugét ubit-ubit. Nyan rahmat. Pakon geupeugét geutanyoe lé Allah Taala ubit-ubit umat Muhammad jeuet keu rahmat? Meudeh kon jeuet lé Allah Taala geupeugét geutanyoe ubé Nabi Adam laju? Oh, hana. Pakon? Sayang hana jiteupat mita rezeki. Buka, meuseu raneuk, meuseu geutanyoe geupeugét lé Allah Taala bék tapeugah 30 mete, lambong geutanyoe 10 mete tapeugah. Rayeuk geutanyoe u sampéng 6 mete ataupun 5 mete. Nyan bak keudè kupi teuh na jeuet kupi, cit peugah. Ibi tamong. Meuseu cit ibi tamong, glah ubena ibloe, ibloe. Glah. Sendok ubena? Bajée ubena? Lu keulor ubena apa? Angkeuh hana geupeugét geutanyoe rayeuk lé Allah. Geupie mudah geutanyoe geupeugét ubit-ubit. Nyak mudah bak tamita rezeki. Meunyoe geupeugét geutanyoe lé Allah ubena payah tajieb ié nyang keu ié luwah. Lhée droe ureuëng jieb ié ka tho, ureuëng likot nyan hana ié lé. Nyan meunan. Tapi Allah Taala hana geupeugét geutanyoe meunan, sayang geuh. Man cit kiram teuh geupeugét geutanyoe lé Allah Taala ubena, na tamu'ue peu antang. Lheueh keumeukoh meurumpok padé meugunca, kan nyoe sigoe takon buluho kai. Nyan teuk malam peue takon. Payah tamita boh bi teungku. Nyan. Jadi hana meunan Allah Taala sayang geupeugét ubit-ubit, na breueh saboh mok ka jeuet dua ngon peurumoh malam. Oh na aneuëk dua, geujak mita siarée. Dua aneuëk, dua droe geuh peuet sagai lam rumoh, geujak bloe breueh siarée geutagun dua boh mok. Geujak drop eungkot-eungkot teungkoh lam paya, ka hase simalam na peue geupajoh. Nyan ban cara. Tapi Allah Taala corong that-that kalon, geupeugét geutanyoe bék rayeuk-rayeuk that, payah that bak mita rezeki. Mungken meunyoe rayeuk-rayeuk that meunan nyan, peue antak nyan u blang han jeuet tajak neuh. Kiban tajak u blang, na meuri ateueng lom. Ateueng ngon blang hana meuri lé sari. Hai bibloh ateueng-ateueng gob. Abéh reuloh ateueng. Nyan meunan. Geupeugét lé Allah Taala ubit-ubit, leumoh-leumoh. Nyan lé nyang peurtama, geupeumudah geutanyoe. Nyang keudua, geupeumudah geutanyoe lé Allah Taala, geupeujeuet geutanyoe umat Muhammad. Geubi sakét siat-at. Hai Teungku, peue neupeugah geubi sakét siat-at nyan rahmat? Beutôi. Geubi sakét siat-at rahmat. Pilehan dua. Meunyoe hana tasaba ka keuh jak meuubat. Meunyoe tasaba geupeuamphon desya. Meunyoe tameuubat nyan ikhtiari geubi pahala. Nyan meunyoe sakét. Ha. Nyang bék meupép-pép lam rumoh, tapi bak meuntri han geujak cit, nyan meudosa. Kiban tanyoe meunyoe sakét, geuyue saba. Teukeudi na beulanja geuyue mubat. Tasaba geubi pahala. Tasaba geubi pahala lé Allah Taala. Nyan, hal nyan ho rot jeuet keu rahmat geubi sakét lé Allah. Geubi sakét nyoe deungon nyan jeuet keu kafarat dosa. Dum na dosa geutanyoe. Dum dosa geutanyoe uroe ngon malam. Geubi sakét lé Allah Taala siat, geubi sakét meusigoe minggu, alheueh nyan ka meuninggai geuh. Deungon sakét nyan tatem saba, tamubat pih na, geupeuamphon dosa lé Allah Taala. Woe geutanyoe bak Allah Taala dalam keuadaan beureuséh daripada dosa. Rasulullah Nabi geutanyoe menjelang wafat kembali kepada Allah, awai that geubi sakét lé Allah. Dumna geubi sakét lé Allah, sampai-sampai sahabat hana geuteupeue sakét. Sakét Nabi sang bungong keumbèe, sahabat taneuk tée soe peugah hana sakét. Sakét nyan siat sang bungong layée. Sahabat taneuk tée soe peugah hana. Sampai-sampai sahabat hana habéh mandum neuteupeue Nabi sakét. Sampai-sampai Abu Bakar neujak u masjid neujak seumayang suboh, geukira na Rasulullah. Padahai Rasulullah teungoh dalam keuadaan hana sehat. Nyang peureulée tapeugah peue? Rasulullah menjelang wafat kembali kepada Allah, geubi sakét lé Allah Taala. Cuman teungku geubi sakét Nabi peue nyak jeuet geupeuamphon dosa? Rasulullah hana meudosa. Cuman pakon cit peue hikmah geubi sakét keupada Nabi geutanyoe? Peue hikmah geubi sakét keupada Rasulullah? Nyan syariat nyang bahwa umat Muhammad meunyoe sakét sehingga deungon sakét nyan meuninggai, nyan göt. Meunyoe sakét, 3 minggu, 2 goe minggu, boh i rumoh, boh i rumoh sakét, lheueh nibak nyan meuninggai, nyan göt lagée wafeuet Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sakét nyang kiban teungku nyan sehingga neupeugah göt? Hai sakét, sakét musiman, arti jih baik sakét lam pruet, baik sakét ulée, sakét demam, ataupun peunyakét-peunyakét nyang laén. Cuman teungku kon sakét nyan pakri, peue cit sakét? Sakét seupôt lé gob bak rueng gara-gara geucue boh drien geuh nyan, oh nyan hana göt. Peue sakét? Hai peue sakét keu roh lam gontak bui, kubuet keu keunan, bak geuyak eu pineung gob, oh nyan hana göt. Nya, meunan jih. Sakét, sakét musiman, leubeh-leubeh sakét pruet geubi pahala syahid. Leubeh-leubeh sakét geutanyoe sakét jantong, sakét dalam. Meunyoe tasaba, deungon nyan jeuet keu kafarah dosa. Maka jih geubi sakét geutanyoe umat Muhammad, nyan bahagian daripada rahmat Allah, geubi mudah geutanyoe. Bék le that tapuwoe dosa uroe akhirat. Bék le that geutanyoe pikul beuban singoh di ateueh sirat. Bék payah that-that geutanyoe singoh di dalam padang mahsyar. Jadi geupeuhabéh ata nyan mandum, geupeuluroh ata nyan mandum, geupeuanco lé Allah Taala deungon awai geubi sakét ilée sigohlom gobnyan meuninggai. Ka nyang keulhée, peue lom geubi mudah lé Allah Taala keupada umat Muhammad? Hai mi, ék neudeungoe ilée mantong. Iroe ka hék ubah bak ureuëng raneuk tahe, ho neueu ilée. Ya? Ah, keunoe neueu. Kong kalon teutab hana meuyok, eunteuk tapareksa mata teupet. Ka. Nyang keulhée geubi mudah geutanyoe. Geubi mudah geutanyoe, geupeuudeb geutanyoe lé Allah Taala, khusos jih umat Muhammad bak akhé jameun. Bak akhé jameun. Lheueh geutanyoe hana lé umat nyang laén. Hanya geutanyoe sagai umat teurakhir. Cuman teungku ho rot jeuet keu rahmat ata nyan? Ban ka geupeujeuet geutanyoe lé Allah Taala udeb bak akhé jameun ho rot jeuet keu rahmat? Hai meunoe jeuet keu rahmat, geutanyoe udeb bak akhé jameun hana treb taéh lam kubu singoh, haleh nyan ka bangkét. Ka bangkét geutiup sangkakala ka kiamat. Umat Nabi Adam sampoe ngon malam nyoe na neuhitong padum reutôh thon sapoe ka lam kuburan. Na neutông. Seumeuntara geutanyoe hana, tanyoe meujak-meujak keudroe teuh inoe. Jeuet takheun-kheun, "Eh, ju awak droeneuh inan beutreb-treb." Hana geubangkét-bangkét ilée, i kamoe meujak-jak keudroe mu, lhée uroe teuk rab kiamat i kamoe maté. Arti jih peue? Geutanyoe geukeubah lé Allah bak akhé jameun, teukeudi cit meuninggai hana treb lheueh nyan ka geubangkét lé Allah Taala, hana treb geutanyoe taéh dalam kubu. Umat-umat terdahulu, umat-umat Nabi nyang awai, nyan ka meureutoh thon éh lam kubu. Geupeugah lé Saidina Abbas, ureuëng nyang ka woe bak Allah, ureuëng nyang éh dalam kubu, meunyoe geumé desya rayeuk, hana seumpat keu ibadat, nyan hana uroe ngon malam keucuali dalam keuadaan meunangis. Sabe-sabe mo, uroe malam mo. Pakon? Geumé desya rayeuk hana seumpat geutaubat ka meuninggai geuh. Pajan geulakée amphon? Sehingga geukheun bak Allah Taala, "Qala rabbirji'uni," ya Allah, neupuwoe lôn siat dalam donya. Lôn keuneuk woe bak sot, ya Allah, keuneuk seumbahyang. Neupuwoe lôn, ya Allah, siuroe mantong lôn keuneuk puasa. Keubiet-keubiet, ya Allah, neupuwoe lôn simalam mantong lôn keuneuk meuseudeukah. Geujaweueb lé Allah Taala, "Penyesalan memang tidak dapat diulangi kembali. Wa min waraihim barzakhun ila yaumiddin." Ya, di alam barzakh kalian sampai hari kiamat. Walaupun tamu taru ie mata, talakée woe lom u dalam donya, siuroe, simalam, sideutik mantong. Wa min waraihim barzakhun ila yaumiddin, tunggu di sana sampai hari kiamat. Pakon tamé desya rayeuk, peue hana peuluang untuk taubat? Pakon tapuwoe desya rayeuk, peue hana watée untuk menyesal sehingga kembali kepada Allah dalam keadaan suci? Namun Allah Taala hana geupiléh geutanyoe meunjadi umat Nabi nyang laén, geupiléh geutanyoe umat Muhammad bak akhé jameun, udeb geutanyoe bak akhé jameun, mudah-mudahan hana treb geutanyoe di alam kubur, di alam barzakh. Nyan lhée boh. Nyang keupeuet, Allah Taala geupeumudah geutanyoe. Udeb geutanyoe paneuk-paneuk umu padum thon? 63 thon sapo sagai. Lagée umu Rasulullah, hana panyang that, 63 thon. Nyan umu galeb. 63 thon meunyoe tapeubuet desya hana le that. Meunan takira gata. Daripada umat Nabi nyang laén udeb 500 thon, dumna ipeubuet desya. Itanyoe 63 thon sagai hana le tapeubuet desya. Tapi kon beurati nyoe meunan nyoe kheueh watée. Kon meunan. Arti jih peuluang untuk berbuat dosa sedikit karena usia geutanyoe 63 thon sagai. Meunyoe dit watée, dit peuluang untuk berbuat dosa, teuntée saja dit hisab geutanyoe singoh di padang mahsyar. Geuhisab geutanyoe lé Allah Taala deungon hisaban yasira. Dit that-that geuhisab geutanyoe lé Allah Taala. Pakon? Karena dit dosa. Bahkan geutanyoe nyoe geupeugah dit le dosa, kadang-kadang dit ibadat. Tapi Allah Taala geupeugah keudroe, "Wala taqnatu min rahmatillah." Bék putôh asa bak rahmat Lôn. Dumna dosa gata, leubeh rayeuk keuampunan Lôn, kheun Allah. Ateueh nama tatem taubat, ateueh nama beutôi-beutôi meunyeusal, ateueh nama keubiet-keubiet, Lôn tueng gata keu umat Lôn. Dosa gata dumna. Oh, le that dosa geutanyoe, dumna anoe nyang na di laôt. Keutahuilah, dumna ie laôt nyang na dalam laôt nyan meuleubihi, dumnan bahkan leubeh keuampunan Allah Taala di ateueh dosa-dosa hamba. Mi Abu Teungku yang berbahagia, yang dirahmati Allah Subhanahu wa Taala. Maka jih, geutanyoe patut bersyukur, sabe-sabe geutanyoe bersyukur kepada Allah. Yang pertama, geupeugét geutanyoe manusia, sehingga yang terakhir, geupeurôh geutanyoe menjadi bahagian daripada umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi sendiri geupeugah dalam hadis, "Kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas." Gata nyoe seubaik-baik manusia, gata nyoe seugét-gét ureuëng, seugét-gét umat, mulai daripada umat nabi-nabi terdahulu, gata nyang paleng gét. Nyan gata nyang paleng gét, gata nyang paleng jroh, geupeugah. Nabi Ilyas, lôn peugah bacut. Nabi Ilyas peureunah geumoe, geulakée droe geuh beujeuet umat Muhammad. Nabi geutanyoe geujak-jak ngon para sahabat. Teungoh geujak-jak ngon para sahabat deuh geudeungoe suara hatib. Peue makna suara hatib? Suara nyang hana meusoe-soe marit dan hana geuteupat pat asal suara nyan. Geukheun suara hatib. Peue geudeungoe lé Rasulullah ngon para sahabat? "Allahumma ja'alni min ummati Muhammadin al-marhumi laha, al-maghfuri laha, al-mustajabi laha." Geudeungoe lé Rasulullah, geukheun, "Hai sahabat, na tadeungoe soe marit nyan? Pat suara nyan?" Geudeungoe lé para sahabat, "Ya Rasulullah, droeneuh nyang leubeh tahu, hana lôn teupat dan hana lôn teusoe." Geukheun lé Rasulullah, "Meunyoe meunan hai sahabat lôn, ci ék sigoe ateueh gunong nyan. Ci ék sigoe ateueh bukét nyan. Barangkali disinan na sidroe hamba Allah, di mana gobnyan kheueh nyang marit meunan. Ci ék sigoe hai sahabat lôn." Geuék sahabat nyan u ateueh bukét. Troh geunan deuh geukalon sidroe ureuëng tuha, pakaian putéh, surban putéh, kumis putéh, jenggot putéh, bajée jubah troh bak ujong gaki putéh. Lé sahabat Nabi geupeutoe keuneuk jak kalon soe ureuëng tuha nyoe. Gohlom troh geulangkah, awai ureuëng tuha nyan beurpaléng. Geutanyong lé ureuëng tuha nyan, "Gata nyoe sahabat Rasulullah nyoe?" "Nyoe." "Meunyoe meunan gata sahabat Rasulullah, bék gata tanyong sawa lôn. Treun geudeh u miyueb peugah bak Rasulullah, peugah bak Muhammad, lôn tuha, lôn rindu that keu Rasulullah, lôn cinta that keu Rasulullah, lôn sayang that keu Muhammad, peutroh saleuem lôn siat keu Muhammad, treun geudeh hai sahabat Rasul." Lé sahabat Rasul hana geumayeuem lé, bagah-bagah geutreun geudeh u miyueb. Meurumpok ngon Rasulullah, geusampaikan keujadian nyang lagée nyan rupa, "Ya Rasul, sidroe ureuëng tuha di ateueh bukét, ya Rasulullah. Pakaian gobnyan putéh, janggot gobnyan putéh, kumis gobnyan putéh, jubah gobnyan putéh, sampoe troh ujong gaki mandum putéh. Cuma hana lôn tanyong soe gobnyan." Kiban cit, gobnyan geupeugah nyang bahwa galak that keu droeneuh, ya Rasulullah, gobnyan geupeugah cinta that keu droeneuh, ya Rasul, gobnyan geupeugah geuyue peutroh saleuem keu droeneuh, ya Rasul. Beudôh Rasulullah ngon para sahabat geuék ateueh bukét. Paih geuék keunan u ateueh bukét, awai Rasulullah turi. Geutanyong, "Droeneuh Nabi Allah Ilyas?" "Nyoe Muhammad, nyoe Rasulullah." "Jadi lôn deungoe meunoe doa nyang droeneuh panjatkan, 'Allahumma ij'alni min ummati Muhammad.' Pakon droeneuh neumeulakée beujeuet keu umat Muhammad, padahai droeneuh sidroe nabi, sidroe rasul?" Geujaweueb, "Umat gata Muhammad al-marhumi laha, sabe-sabe geulimpahkan rahmat lé Allah. Umat gata Muhammad sabe-sabe geukalon deungon pandangan rahmat lé Allah. Al-maghfuri laha, mudah that geupeuamphon desya umat gata Muhammad. Al-mustajabi laha, mudah that-that geutueng doa umat gata Muhammad. Maka jeuet andai lôn bék geupeujeuet keu nabi, ateueh nama lôn geupeurôh meunjadi umat gata Muhammad." Nyan Nabi Ilyas. Nabi Ilyas geulakée droe beujeuet umat Muhammad. Tanyoe malam nyoe nyang ka geupeurôh umat Muhammad. Na tom neumoe di teungoh malam, na tom neuleueng tika musala, lheueh neuseumayang tahajud neumeudoa, "Ya Allah, neupeurôh lôn, ya Allah, umat Muhammad." Na tom? Hana kan? Ka awai sayang Allah keu geutanyoe, geupeurôh laju gata umat Muhammad, hana payah meudoa, hana payah moe. Nyan kalon kiban Allah Taala sayang keupada geutanyoe. Nyang hana tapeugah lagée nyoe hana tateupeue. Nyan, maka jih beuseunang geutanyoe deungon lahé Rasulullah. Nyan lagée geutanyoe meunoe tapeugét acara maulid, nyoe beubeutôi-beutôi ikhlaih. Beutôi-beutôi seudeukah geutanyoe. Bék jok seudeukah uroe peugah watée malam. Nyan hana ikhlaih. Hana geucatat ibadat lé Allah. Kiban cit beubeutôi-beutôi geutanyoe, bék kriet geutanyoe bak peurayeuk uroe lahé Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nyan keu Nabi. Bék keu Nabi jeuet manok potong. Pakon, hai ka tinggai biôk teuk, manok potong kon murah. Ha, meunyoe tasie rumoh, nyan manok siam. Pakon, nyak panyang pha sigam bacut. Nyak pajoh sinyak, nyak panyang pha jih biôk. Nyan ban cara, hanjeuet meunan. Keu Nabi keuh nyang tameuhabéh. Nabi Adam, nyoe lôn peugah biôk sapat. Nabi Adam pernah geupajoh boh khuldi. Walaupun nyan kon saboh desya, namun Nabi Adam pernah berbuat kesalahan dengan Allah. Ka lheueh geutham lé Allah, "Adam, nyoe boh kayée nyoe bék gata pajoh." Ijak Iblih ipeungeut Adam, sengaja Allah Taala han geubi pajoh. Pakon? Nyak bék keukal gata dalam syeuruga. Tapajoh nyak keukal gata dalam syeuruga. Ipeungeut Nabi Adam. Angkeu Iblih carông that ipeungeut. Bék tapeugah tanyoe Nabi Adam ipeungeut. Ya. Nabi Adam ipeungeut tanyoe teuh. Nabi Adam pernah berbuat satu kesalahan, walaupun tapeugah nyan kon saboh desya. Geulakée amphon bak Allah Taala lheueh geupeutreun u dalam donya. Geupeutreun Nabi Allah Adam lé Allah Taala keunoe u dalam donya. Geulakée amphon uroe ngon malam geumo. Kiban geumeudoá, "Ya Allah, andai lôn meudosa neupeuamphon, ya Allah. Andai lôn beureusalah neupeumeuáh, ya Allah. Boh kayée nyang Droeneuh tham ka roh lôn pajoh, lôn ipeungeut lé syaitan, lôn ipeungeut lé Iblih, ya Allah." Uroe ngon malam meuploh thon geumeudoá, tapi gohlom neuijabah lé Allah. Gohlom geutueng doá Nabi Allah Taala, Nabi Allah Adam. Pajan geutueng? Dikala geukalon meutuléh bak tiang arasy, "La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah." Sinan teuseureh lam até Nabi Allah Adam, "Soe po nama Muhammad nyoe?" Han mungkin manusia biasa namanya bergandengan dengan nama Allah. Pasti ini manusia yang luar biasa. Geutawasul dengan nama Muhammad. "Ya Allah, bihaqqi Muhammadin." Ya Allah, dengan keberkahan, dengan keagungan, dengan kebesaran Muhammad, neutueng, ya Allah, taubat lôn. Bagah-bagah geutueng taubat Nabi Allah Adam, dikala doá geusadeue bak nama Nabi geutanyoe, Nabi Muhammad. Pakon lé geutanyoe kadang-kadang meutingat teutan keu Nabi? Nyang uroe Maulud meunoe na teuingat keu Nabi. Bék lé tapeugah baca seulaweuet, bismillah nan baca watée bajoh bu. Meunyoe hana baca bismillah nyan ka tapeugét droe teuh keu Iblih. Ka tapeugét droe teuh keu syaitan. Kiban ulama salafus saleh ho nyang geujak bismillah, geubaca seulaweuet. Teuingat ayat Allah Taala, "Laulaka, laulaka ya Muhammad, lamma khalaqtul asya." Seungkira kon kareuna gata Muhammad, sunggoh meusapeue pih hana lôn peugét dalam donya. Moto hana lôn peugét, gunong hana lôn peugét, laôt hana lôn peugét, ureuëng manusia, bintang, mata uroe, buleuen dan sebagainya, meusapeue pih hana lôn peugét keucuali tok kareuna gata Muhammad. Ulama salafus saleh teuingat keu ayat nyan. Dikala geupajoh bu geukheun doá sikra, "Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina adzabannar. Allahumma shalli ala Muhammad." Teuingat, seungkira kon na Nabi hana bu nyoe. Nyan meunan. Meunan cit dikala geuék keundaraan, dikala geutamong dalam moto, "Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad." Meunyoe kon kareuna na Muhammad, hana moto nyoe. Geutamong dalam rumoh pih lagée nyan geubaca bismillah, "Allahumma shalli ala Muhammad." Seungkira kon kareuna Muhammad, hana rumoh nyoe. Meunan teuingat, até geutanyoe kiban. Kadang-kadang bék tapeugah seulaweuet, bismillah hana roh tabaca. Nyan umat Muhammad. Maka jih andai kata Nabi mantong na, sunggoh seudeh, geumo Nabi. Andai kata Rasulullah uroe nyoe mantong na sajan geutanyoe, geukalon umat geutanyoe nyang uroe nyoe mengabaikan sunnah, kadang-kadang cit hana teuingat keu Nabi, geumo Nabi geutanyoe. Rasulullah gohlom wafeuet, Rasulullah gohlom meuninggai. Peue neupeugah Teungku? Tuboh sagai nyang wafeuet. Tuboh sagai nyang meuninggai. Namun roh Rasulullah nyan geujaga, geupeulihara lé Allah Taala. "Wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi amwat, bal ahya." Bék gata kheun ureuëng nyang meuninggai syahid nyan ureuëng nyan maté, teutapi ureuëng nyan udeb. Meu ureuëng meuninggai syahid mantong han geubi kheun maté, apalagi Rasulullah ureuëng po ureuëng syahid. Ka ya? Han geubi kheun maté, han geubi kheun wafeuet. Arti jih, tanyoe yakin nyang bahwa Rasulullah roh geuh nyan geujaga lé Allah Taala, bahkan hadir Rasulullah di mana diadakan maulid-maulid. Nyan ban cara. Tuboh sagai nyang wafeuet. Tuboh sagai nyang meuninggai. Namun roh Rasulullah hadir di setiap acara Maulidi Rasul. Mi Abu Teungku yang berbahagia, Nabi Adam geutueng doa karena geusadeue doa bak Nabi geutanyoe Nabi Muhammad. Nabi Musa. Nabi Musa geubaca bak tiang, geubaca meutuléh bak Lauh Mahfuz. Peue meutuléh bak Lauh Mahfuz? Singoh bak akhé jameun akan lahé saboh keulompok umat, di mana umat tersebut mudah that-that geutueng doa lé Allah. Uroe peubuet desya, malam geupeuamphon lé Allah. Hana payah poh-poh droe lagée umat Nabi Musa. Hana payah grob lam jurang. Deungon istighfar, "Astaghfirullahalazim, alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih." Meungingat desya di teungoh malam, taru ié mata geutanyoe, taubat keupada Allah, geutueng taubat geutanyoe, geupeuamphon desya geutanyoe watée uroe. Geutanyong lé Nabi Musa, "Ya Allah, nyan nyang meutuléh bak Lauh Mahfuz nyan soe po umat, ya Allah? Di mana sinan meutuléh akan lahé saboh keulompok umat, di mana mudah that-that droeneuh tueng doa, bagaih that-that droeneuh peuamphon desya?" Geujaweueb lé Allah, "Musa, singoh bak akhé jameun akan lahé sidroe nabi, di mana nyan kheueh umat nabi teuseubut. Soe nabi nyan? Muhammad sallallahu alaihi wasallam." Meutuléh lom inan bak Lauh Mahfuz, singoh bak akhé jameun akan lahé saboh keulompok umat, di mana satu dia bersedekah, Allah lipatkan ganda pahalanya. Na nyang geulipat ganda 10, na nyang geulipat ganda 20, sehingga troh bak 1000. Geutanyong lé Nabi Musa, "Soe po umat nyan, ya Allah?" "Nyan keuh nyan umat Muhammad. 1000 meuseudeukah, 10.000 lôn balah pahala." Umat Nabi Musa 1000 meuseudeukah 1000 pahala. Umat Muhammad ka meunan 1000 meuseudeukah na nyang geulipat 10, na nyang geulipat 70, bahkan na nyang geulipat gandakan troh bak 700. Ya. Meutuléh lom sinan, di mana le that-that desya umat tersebut, tapi deungon saboh malam, apabila sempat beribadat bak saboh malam nyan, droeneuh peusama, droeneuh peuamphon, droeneuh bi pahala nyang luar biasa, khairun min alfi syahrin, daripada 1000 buleuen leubeh gét nyan. Soe po umat nyan? Nyan keuh nyan umat Muhammad. Walaupun le that desya ka peunoh sithon, diibadat lam saboh buleuen, di mana meurumpok saboh malam, bak malam nyan seumpat ditaubat, geutueng ibadat, khairun min alfi syahrin. Leubeh gét daripada 1000 buleuen. Nabi Musa akhé-akhé jih peue geujaweueb, "Ya Allah, jeuet ya Allah teukeudi lôn bék neupeugét keu nabi. Ya Allah, jeuet ya Allah teukeudi lôn bék neupeujeuet keu rasul, tapi neupeurôh lôn keu umat Muhammad, ya Allah." Nyan kalon, Nabi Musa geulakée droe beujeuet umat Muhammad. Itanyoe nyang umat Muhammad tan tateupeue sapeue. Leubeh-leubeh aneuëk muda lawét nyoe. Teukeudi geukalon lé Nabi lagée tapeugah meunoe, sunggoh seudeh, geumo Nabi geutanyoe. Beuet tan, ibadat han. Ka geupiléh geutanyoe lé Allah Taala, geupiléh, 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 geujaga, geupeulihara geutanyoe, sehingga troh uroe nyoe geutanyoe jeuet keu umat nyang paleng gét, tapi seumayang hana, puasa hana. Ahli nyan teubeuh watée bak hana manfaat, teubeuh watée bak game, sia-sia bak chip. Nyan dumnan dikala geukalon lé Rasulullah. Andai kata na nabi geukalon, "Nyoe dumnoe umat lôn, kiban lôn peujuang jameun agama. Kiban lôn tarék daripada jahiliyah sehingga lôn mé keunoe dalam alam nyang peunoh deungon iéleumé. Tapi dikala uroe nyoe hana meudihiroe pih, hana meudiibadat pih, hana teuingat pih keu lôn." Geumo Nabi geutanyoe. Mi Abu Teungku yang berbahagia, Nabi Isa. Nabi Isa singoh akan geupeutreun lé Allah Taala, ka nyoe? Geupeutreun lom Nabi Isa peue han? Geupeutreun. Meunyoe geupeutreun lom Nabi Isa, berarti pasti Nabi Isa bahagian daripada umat Muhammad. Pakon? Udeb Nabi Isa pada zaman lheueh lalui lé Nabi geutanyoe Nabi Muhammad. Nabi Isa geupeugah singoh, nyan pasti menjadi bahagian daripada umat Muhammad. Mi Abu Teungku yang berbahagia, berhubung dalam watée Maulid, geutanyoe cukot bacut, geutanyoe perbanyak taubat kepada Allah. Karena le that-that salah geutanyoe ngon Allah, le that-that desya geutanyoe ngon Allah. Desya geutanyoe manusia geupeugah peureséh that-that lagée riyeuk nyang na di laôt. Kiban riyeuk nyang na di laôt, riyeuk barô troh aju-aju, walaupun riyeuk awai gohlom troh surot. Meunan cit desya geutanyoe geupeugah peureséh that-that lagée ôn kayée. Kiban ôn kayée, ôn barô iteubiet aju-aju, walaupun ôn awai gohlom ipreh layée. Meunan lah desya geutanyoe. Desya malam gohlom talakée amphon, uroe laén desya geutanyoe keureuja. Desya até, desya mata, desya jaroe, gohlom geutanyoe taubat, meutamah laén deungon desya mata. Meunyoe meunan, mari keumbali keupada Allah. Sadar geutanyoe nyang bahwa ureuëng nyang geupiléh lé Allah, ureuëng nyang geuplè rahmat lé Allah, le that-that desya geutanyoe malam nyoe, keumbali taubat keupada Allah. Harapkan keuampunan daripada Allah. "Wala taqnatu min rahmatillah." Bék putôh asa di ateueh rahmat Allah. Walaupun le that-that desya geutanyoe bak tanggap keudroe teuh, walaupun di that-that ibadat geutanyoe, keumbali keupada Allah, mandum geutueng lé Allah Taala. Mandum geuteurimong taubat geutanyoe ateueh nama geutanyoe sunggoh-sunggoh. Meunyoe dumnoe umu geutanyoe mantong teubeuh, mantong lalée, peue nyang geutanyoe preh? 3 uroe, 4 uroe treuk akan meuninggai geutanyoe, keumbali keupada Allah. Meunyoe andai kata geutanyoe keumbali keupada Allah, lagée haba tapeugah meunoe, meumikul desya besar nyang geupeugah tanpa hari, tanpa malam di alam barzakh, keucuali dalam keuadaan meunangis. Mi Abu Teungku yang berbahagia. Yang kedua, mari geutanyoe perbanyakkan salawat kepada Rasul. Karena deungon na Rasul, le that-that rahmat nyang geubi lé Allah Taala kepada geutanyoe. Mari geutanyoe perbanyakkan salawat. Karena ureuëng nyang peule seulaweuet geupeugah, nyang peurtama ureuëng nyan akan geupeuhah pintoe até. Di mana dikala pintoe até geupeuhah lé Allah Taala, geubi mudah na iéleumé, geubi mudah tamong iéleumé, geubi jroh akhlak. Nyan salah saboh daripada fadilah salawat. Sidroe alim ulama, nan gobnyan Syekh Muhammad bin Sulaiman Al-Jazuli. Gobnyan ureuëng Maroko. Sidroe ulama nyang bernama Syekh Muhammad bin Sulaiman Al-Jazuli, gobnyan sidroe ulama berasal dari Maroko. Di mana bak saboh watée gobnyan geujak musafir. Di mana dalam peurjalanan di teungoh-teungoh safir, meuhajat keu ié. Geukalon ukeue, geukalon likot, kiri kanan hana ié meusapat pih. Geumita ié ho nyang geujak hana ié. Di sampéng droe geuh ka grah, uroe nyang cukôp that tarék, ié hana. Geumita, geumita aju. Teungoh-teungoh geujak-jak deuh geukalon saboh mon. Geujeungeuk dalam mon nyan lé Syekh Muhammad bin Sulaiman Al-Jazuli, ié cukôp that gleh, ié cukôp that jeureunih. Namun salah sipeue tima hana. Tima hana, taloe hana, ureuëng laén hana troh meusidroe. Geumita cara kiban cara beujeuet tatueng ié nyan. Nyoe leubeh-leubeh watée seumayang karab itamong. Nyoe keuh nyoe nyang na ié. Taneuk cok ié hana tima. Taneuk peugét tima hana taloe. Taneuk hôi ureuëng talakée bantu meusaboh manusia hana troh keunan. Kiban cara kheun? Geumita cara sampoe hék geuh, teubiet reuôh-reuôh sampoe leumoh geuh, geuduek bak meuyieng mon nyan. Hana cara. Lewat sidroe ureuëng inong. Ureuëng inong nyan peungeumbala kibas, ureuëng peurabe-rabe kaméng. Ureuëng peurabe-rabe kaméng lewat sidroe ureuëng inong, geutanyong, "Wahai Syekh Muhammad bin Sulaiman Al-Jazuli, pakon ka leumoh that-that hi lagoe?" "Meuhajat lôn keu ié, namun hana daya, hana mampu lôn cok ié, tima hana, taloe hana." Kiban cara geucok ié lé ureuëng inong nyan? Geureudah ié babah lam mon. Geureudah ié babah lé ureuëng inong nyan dalam mon, lheueh geureudah ié babah, iék ié mon santeut ngon muyeng. Geutueng seumayang lé syekh nyan. Lheueh geutueng seumayang, geujieb ié gét puléh grah geuh, geutueng seumayang, geuneuk seumayang. Geureudah ié babah lé ureuëng inong nyan, iék ié sampoe troh u muka mon. Sigohlom geuseumayang geutanyong. Geutanyong lé ureuëng inong nyan, "Hai syekh, cuman bukon droeneuh sidroe ureuëng nyang além? Bukon droeneuh sidroe ureuëng nyang leubeh? Bukon droeneuh sidroe ureuëng nyang le that peungikot, nyang le that ureuëng beuet bak droeneuh? Sidroe ureuëng nyang geupeuleubeh lé Allah Taala?" Geubalek tanyong lé Syekh Muhammad, "Meunoe gata nyoe peue kheueh amalan sehingga troh bak tingkat nyan?" Geujaweueb, "Amalan lôn saboh sagai nyang hana lôn keubah-keubah. Amalan lôn di sampéng amalan nyang wajéb, nyoe kheueh amalan nyang hantom pré lôn peubuet." Peue amalan nyan? Na kheueh lôn beuseulawat keupada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Di mana geupeugah ureuëng inong nyan beungoh, cok uroe, meugreb, malam, di teungoh malam, suboh, beungoh, cok uroe, tieb uroe, tieb malam beuseulawat keupada Rasulullah. Geubi deungon beureukat seulawat keuramat. Nyan neumeuseulaweuet beuleu-leu. Nyan dikala neueu mon ka thon neuredah ié babah. Kadang ék. Ha, tapi lam mon droeneuh bék lam mon gob. Nyan neutéh lam mon droe. Ya, nyan lam mon gob gohlom ék ié ka awai keunong paleuet. Nyan meunan. Nyang peureulée peugah peue? Nyan geubi beureukat mulianya seulawat. Di mana lé Syekh Muhammad nyan meupikeran teuk? Malée gobnyan. Malée kiban? Ka talo tayong ureuëng agam ngon ureuëng inong. Nyan teuingat keudroe geuh. Nyoe ka talo tayong ureuëng agam ngon ureuëng inong, nyan dumnan keuramat gobnyan. Dumnan teuga gobnyan bak neumeuseulaweuet, geubi leubeh lé Allah Taala. Padahai gobnyan sidroe ureuëng inong, nyang buet gobnyan hanya meungeumbala kibas, geupeurabe-rabe kaméng keudroe teuh. Seumeuntara gobnyan sidroe ureuëng nyang além, ulama, nyang le that peungikot, tapi han troh tingkat nyan. Sehingga teutanom lam hati gobnyan, meunyoe meunan beuleubeh lôn daripada gobnyan, kiban cara. Teuingat gobnyan, dikala lôn woe singoh musafir, akan lôn suson saboh kitab, di mana dalam kitab nyan lôn peusapat mandum seulaweuet Rasulullah. Di mana dalam kitab nyan mandum lôn peusaho seulaweuet keupada Muhammad. Dikala Syekh Muhammad bin Sulaiman Al-Jazuli geuwoe dari musafir, na kheueh geubloe ubé-bé na kitab murajaah, geubloe ubé-bé na kitab ulama-ulama salaf, geucok mandum ubé na-ubé na seulaweuet, geupeusapat mandum ubé na-ubé na sanad, geutuléh geupeusapat mandum. Tubai that-that, kareuna le that-that. Meupikeran geuh geupinah seulaweuet bék sampoe tubai. Geupinah sanad, geususon deungon gét. Geususon deungon gét. Sampoe uroe nyoe kitab nyan na bak geutanyoe. Na tom na baca? Na baca? Na baca? Nah, pajan? Sigoe-goe. Teuh ureuëng peugah sigoe-goe. Na ureuëng baca kadang-kadang 4 uroe tamat sigoe. Na ureuëng baca kadang-kadang 3 uroe tamat sigoe. Bahkan meunyoe bak geutanyoe 3 minggu tamat sigoe. Geupeugah lé Syekh Al-Asqalani, bak thon di bawah 900 Masehi, gobnyan dikala keumbali keupada Masjid Nabawi bak musém haji, geukalon dalam Masjid Nabawi hana keucuali Al-Qur'an dan kitab teuseubut. Mandum Al-Qur'an beurderet dan kitab teuseubut pun beurderet. Sampoe uroe nyoe mantong kitab nyan bak geutanyoe. Hai Teungku, kitab nyan kitab Dalail Khairat. Kitab Dalail Khairat nyang geutanyoe baca meunoe kon. Nyan kitab nyang geukarang lé Syekh Muhammad bin Sulaiman Al-Jazuli, di mana dalam kitab Dalail Khairat geupeusapat Asmaul Husna, nama-nama Rasulullah, ubena seulaweuet, dan geupeugalak geutanyoe deungon kasidah-kasidah burdah. Sehingga kitab nyan uroe nyoe ka meusaho meumandum ban saboh donya, troh keunoe Paya Guci, troh lam balée nyan meunoe na geubaca, troh bak Barzanji na geukheun. Ka ya? Oh, nyan roh kira peue? Tan tateupeue kitab Barzanji, tan tateupeue kitab Dalail Khairat. Takira geutanyoe lheueh peue Tuhfah. Nyan meunan jih. Beutateusoe-soe karang kitab Dalail Khairat. Nyan buah daripada peumikiran Syekh Muhammad Al-Jazuli, Syekh Muhammad bin Sulaiman Al-Jazuli, bak geukira bék malée droe geuh, bék talo droe geuh ngon sidroe ureuëng inong nyang keuramat deungon beureukat seulaweuet. Teuingat gobnyan dikala keumbali keupada musafir singoh, akan geupeusapat ubena seulaweuet Rasulullah, geupeugét saboh kitab nyang nan kitab nyan Dalail Khairat, sampoe óh malam nyoe ka na bak teumpat geutanyoe. Maka jih beuleu-leu, beuseuring-seuring baca seulaweuet, leubeh-leubeh Dalail Khairat. Maka jih lôn peugah bunoe kadang teumpat tamat sigoe minggu sigoe. Nyoe bak geutanyoe sigoe minggu sigoe na kheueh malam Jumat, bak balée, bak meulasah, bak masjid, adakan Dalail Khairat. Nyan. Di mana dalam Dalail Khairat nyoe, le that-that seulaweuet-seulaweuet Rasulullah, di mana deungon beureukat mulia dan Rasulullah geubi geutanyoe nyang peurtama trang até, mudah peungeuh pintoe até geutanyoe, mudah geubi iéleumé lé Allah Taala. Nyan meucarab. Mi Abu Teungku yang berbahagia, ék neudeungoe bacut teuk. Ék neudeungoe bacut teuk, lheueh nyoe inoe kasem. Nyan meucarab. Yang keselanjutnya, momen Maulidi Rasul, momen geutanyoe dalam buleuen Maulid nyoe, deungon taadakan Maulid lagée bunoe, peureulée lôn sampaikan bak geutanyoe mandum nyang bahwa mulai meunoe kon baroe, baroe sa, bahkan sigoe minggu nyang ka leupah, baik ureuëng inong nyang seumeurah pingan, seumeurah peue-peue mantong, ureuëng agam nyang ék cong trieng, kadang-kadang meucureh rueng-rueng geuh kaya. Ureuëng agam nyang jak u glé jak koh buluh, teut leumang, panggang kot muluh, nyoe nyang peugét-peugét nyoe, operator sound system, ban-bandum nyang berkecimpung dengan Maulid, ban-bandum nyang bekerja dengan Maulid, ban-bandum nyang mengagungkan Maulid, nyan hana meusidroe pun nyang luput daripada catatan malaikat sebuah ibadat nyang mulia. Nyan beuna lam até geutanyoe. Ateueh nama ikhlas, beuikhlas. Neurah pingan meunoe na ikhlas mi. Neumé khanuri na ikhlas. Hana neulakée bayeue. Alhamdulillah, na pahala droeneuh. Meunan cit ureuëng agam nyoe nyang that-that nyoe na meukreuet até neuh. Hana ka geubi pahala lé Allah. Ureuëng ék bicok trieng, ureuëng ék bicok buluh, ikhlas geubi pahala lé Allah. Meunan cit lôn malam nyoe nyang sampaikan nyoe ikhlas. Teukeudi hana geubi seudeukah pih jeuet geubi pahala lé Allah. Nyoe Teungku. Ya, teukeudi hana geubi kan, jeuet ikhlas that-that lôn lillahi ta'ala. Hai sidroe aneuëk woe bak ureuëng chik ngon peugah haba tikrak dua, peue salah kan ya? Ya. Sidroe aneuëk woe bak ureuëng chik keuneuk marit tikrak dua inoe ikeue ureuëng droeneuh. Hana geubi seudeukah, kan jeuet cit. Nyan, sound system na ikhlas neuh. Hana lakée péng kan? Ha. Nyan meunyoe hana lakée péng, ikhlas that-that droeneuh geubi pahala lé Allah. Ho ka ureuëng po sound. Ha, hai meunyoe geujok neutueng. Ya, meunan jih. Mandum beuikhlas, nyan mandum geubi pahala lé Allah Taala. Teukeudi hana geujok ikhlas, teukeudi geujok nyan pun bék neutulak. Nyan ban cara. Geucatat geutanyoe mandum lé Allah Taala. Mudah-mudahan nyoe menjadi saboh bukti nyang bahwa geutanyoe cinta kepada Rasul, nyang bahwa geutanyoe cinta kepada agama, nyang bahwa geutanyoe beutôi-beutôi umat Muhammad yang meneladani Rasulullah, beutôi-beutôi umat Muhammad yang mengagungkan dan membesarkan syariat Allah, beutôi-beutôi ureuëng-ureuëng yang membantu agama Allah. Bék mengaku sagai umat Muhammad, namun di belakang Muhammad, artinya di belakang agama kita bersembunyi bermaksiat kepada Allah. Mi Abu Teungku yang berbahagia, yang dirahmati Allah Subhanahu wa Taala. Saboh teuk nyang terakhir, keu umat Muhammad geubi lé Allah Taala ibadat nyang ubit namun pahala jih rayeuk. Ék deungoe mantong, lheueh nyoe tawoe ju. Ibadat jih ubit, namun pahala jih rayeuk that-that. Hana geubi keupada nabi-nabi laén. Nabi Musa galeu-galeu droe beugeubi ata nyan, han geubi lé Allah. Nyoe hanya untuk Muhammad, untuk umat Muhammad. Nyang peurtama geubi pahala nabi, geubi pahala lagée geubi keupada malaikat peunanggong arasy. Arasy geupeugét lé Allah Taala cukup that rayeuk. Araih geupeugét lé Allah Taala cukup that brat, cukup that geuhon, han ék soe mat, han ék soe tanggong. Geuyue tanggong bak gunong, gunong meunyeurah, "Ya Allah, han mampu lôn tanggong araih. Araih kon phui, araih kon ubit, han sanggôp." Jadi geubeubankan peurintah nyan, geupeurintah lé Allah Taala bak malaikat. Malaikat pih han ék geumat, meuyok-yok araih, beureugetar araih. Geuyue kheun lé Allah Taala, "Hai malaikat, lôn bri keukuatan, lôn bri pahala gata nyang rayeuk, gata nyang tanggong araih, di mana gunong itolak. Lôn peubeuban keu gata, hai malaikat, takheun subhanallah." Maka jih araih nyoe teutab. Araih nyoe hana goyang lé. Araih nyoe hana meuyok-yok lé. Geumat geutanggong lé malaikat sira ngon geukheun, "Subhanallah, subhanallah, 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 subhanallah," sabe geukheun. Andai kata geupiôh subhanallah, araih rhot keunoe bumoe. Nyan geubi keukuatan. Nyang keudua, alhamdulillah. Alhamdulillah nyan ibadat peurtama Nabi Allah Adam. Dikala ka lheueh geupeugét Nabi Allah Adam lé Allah geupeutamong nyawöng. Sibagoe tanda bukti nyang bahwa Nabi Allah Adam ka udeb, lheueh geupeutamong nyawöng, geupeubeureusen lé Allah. Lheueh geupeubeureusen hana geuteupeue kheun Nabi Adam, pakon hana geupeurunoe lé Allah. Geupeurunoe lé Allah Taala Adam, dikala beureusen takheun, "Alhamdulillah." Beureusen kali keudua geukheun, "Alhamdulillah." Geukheun lé Allah Taala, "Adam, lôn bi gata pahala nyang rayeuk. Ha, gata meutasbeh kheun alhamdulillah dikala beureusen, lôn bi gata pahala." Ubé raya geubi pahala. Nyang keulhèe, la ilaha illallah. Nyan ibadat Nabi Allah Nuh. Nabi Allah Nuh geupeugah ka 44 uroe 4 malam terombang-ambing dalam laôt, hana meuri lé teuh uroe teuh malam. Ié laôt peunoh donya, teuh darat hana meukri, uroe malam ka sama. Geukira droe geuh hana lé. Pajan surot ié nyoe, geupeurunoe lé malaikat, "Hai Nabi Allah Nuh, tameuratéb, la ilaha illallah." Geumeuratéb lé Nabi Allah Nuh deungon kaum-kaum nyang na dalam kapai, "La ilaha illallah, la ilaha illallah." Hana treb lheueh nyan surot ié, meudarat kapai Nabi Allah Nuh bak saboh panté. Allahu Akbar, nyan zikir Nabi Allah Ibrahim. Ya, zikir Nabi Allah Ibrahim dikala geuneuyue sie, neuyue koh takue. Ha, soe? Ha, Nabi Allah Ismail geugantoe deungon seekor kibas. Bertakbir, "Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar." Kira aneuk miet uroe raya. Kon nyan, kon, kon. Ha, nyan zikir Nabi Allah Ibrahim. Zikir nyan mandum, zikir malaikat peunanggong arasy, zikir Nabi Allah Adam, zikir Nabi Allah Nuh, zikir Nabi Allah Ibrahim, geupeusapat geujok keupada umat Muhammad, hana geubi keupada umat-umat nabi laén. Geuyue kheun bak geutanyoe bèk beu-o-beu-o that lé seumayang, geuyue kheun tasbeh lhèe goe, 33 goe, "Subhanallah, subhanallah, subhanallah, subhanallah," 33 goe. Geuyue tamah deungon alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Padum goe? 33 goe. Ahli nyan lom, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Nyan pun 33 goe. Sigohlom taleueng paleuet, sigohlom tameudoa, geuyue meuratéb paleng ubit 100 goe. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Lheueh nyan barô meudoa, lakèe bak Allah Taala. Nyan geupeugah ureuëng nyang tem baca meunan, geukheun subhanallah, geukheun alhamdulillah, geukheun Allahu Akbar, geutamah lom ngon ratéb ék geupeutroh 100 goe, nyan geuyue meulakée bak Allah peue nyang galak. "Ud'uni astajib lakum." Nyan kheueh ureuëng-ureuëng nyang meulakée bak Allah nyang seb-seb syarat, sigohlom meulakée peutroe droe lé Allah, bak Allah. Peutroe droe lé Allah, berzikir, bertasbih, bertahmid. Nyan, beutôi ju beupaih lé. Nyan. Nyan han teuntée ureuëng po tô, teungoh tapajoh bu ka beutôi. Teungoh tapidato babah binoe teuh ka beutôi. Nyan, paih, nyan paih cok goe teuk. Nyan ban cara. Peue neupeugah tanyoe? Ibadat ubit namun pahala rayeuk. Peue ibadat ubit? Takheun subhanallah 33 goe, takheun alhamdulillah 33 goe, takheun Allahu Akbar 33 goe, tatamah deungon ratib 100 goe, baru taleueng paleuet jaroe tameudoa bak Allah, talakée peue nyang galak. Tamoe di teungoh malam, tameungaku droe teuh hamba nyang leumoh. Teuingat droe teuh hamba nyang le that dosa, beutôi-beutôi mengharapkan keampunan Allah. Allah tidak segan-segan untuk mengijabah doa geutanyoe. Maka jih tieb-tieb lheueh seumayang, meukarat-karat that geutanyoe. Meukarat-karat that geutanyoe, sibuk that-that kadang tanyoe. Beumeurumpok kheun lhée goe mantong. Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar. Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar. Nyan beurumpok kheun. Bék beu-o tanyoe lheueh, "Assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah." Bagah-bagah nyang inong geuplôh ju lukôm. Lheueh geuplôh lukôm tan buet cit, jak duek uroe manteue. Ureuëng agam pih meunan cit, lheueh bagah-bagah geugantoe ija, lheueh bagah-bagah keubah peci, geujak keudeh u keudè kira na ngon, rupa jih tan ngon cit, sidroe geuduek nan. Nyang karat lé keupeue? Meuratéb sigoe dua. Nyoe dumnoe nyang ka lheueh geubi lé Allah Taala keupada geutanyoe, dumnoe geuplè rahmat lé Allah Taala. Sayang Allah Taala geutanyoe, geubi raseuki, nyang sakét geubi puléh, mandum doa geuteurimong lé Allah Taala. Tapi kadang-kadang lheueh seumayang meuratéb hana. Maka jih Allah Taala hireuen geuh. Dumnoe tabi hana meuratéb, hireuen. Apalagi hana ibadat. Apalagi hana ibadat. Ureuëng hana ibadat Allah Taala leubeh that hireuen. Leubeh hireuen ureuëng chik keu aneuëk. Kiban ureuëng chik keu aneuëk, nyoe droeneuh muphom that-that, ureuëng inong. Sidroe ureuëng chik inong ataupun mak geupeutimang aneuëk sampoe rayeuk. Dari ubit kon sampoe rayeuk, sampoe lheueh SD, sampoe troh lheueh SMP, sampoe lheueh SMA. Geubloe pakaian, geubloe keundaraan. Meunyoe sakét, geupeuubat. Leupie geubloe bajée seu-uem. Seu-uem geuyue suet bajée. Ka ya? Man kiban chik mai lé. Ya, meunyoe seu-uem geuyue suet, geuyue suet bajée, hana bajée leupie. Ya, sayang that-that keu aneuëk neuh. Angén han jeuet teupéh, abée han jeuet keunong. Ya, péng padum ilakée neujok. Ilakée 10, 12 neupeutaba. Ya, kan, ya, sayang that kan? Tapi bak saboh uroe neukheun lé droeneuh, "Hai nyak, tabantu mak siat jeuet, mak tinggai minyeuk makan ipat i keudè, tajak cok lé siat lé. Mak han ék lé balek u keudè." Ijaweueb lé aneuëk droeneuh, "Peue pasai droeneuh neuyue bak lôn lé?" Nyan ikheun. "Peue pasai lé droeneuh neuyue bak lôn, bak ureuëng laén han jeuet?" Ka paloe. Dumnan tapeutimang sampoe rayeuk, tabloe pakaian, tabloe keundaraan, sakét tapeuubat. Sampoe-sampoe sikrak tameuyue, ijaweueb, "Peue pasai droeneuh neumiyue bak lôn? Na sakét até neuh? Na hireuen neuh?" Adak jeuet ngon goh geulungku bak talak taboh ka, ya. Allah Taala leubeh lom hireuen. Ureuëng nyang geubi seuhat lé Allah, hantom sakét-sakét, sakét biôk bagah-bagah geupeupuléh lé Allah. Alang geubi raseuki, i lampôh jeuet tanaman, ideh i keubon pih jeuet hasé tanaman, na geumeu-ue geupeujiôh bak tikoh, lheueh geumeukoh na raseuki geubi lé Allah Taala. Sakét geupeupuléh, lumpeue geubi lé Allah Taala. Geukheun lé Allah Taala, "Aqimis shalah," taseumayang. Tapi hana meupeureumeun pih, hireuen that-that Allah Taala nyan. Hireuen that-that keu ureuëng nyang geubi peue nyang peureulée, tapi han itém seumayang. Nyan hireuen that-that. Leubeh hireuen droeneuh ureuëng chik keu aneuëk nyang han itém watée kala neumiyue meunoe kon. Maka jih neupeugah dalam hadis qudsi, "Ajibtu liman aiqana bil mauti fa kaifa yafrahu." Lôn hireuen keu ureuëng nyang jiteupeue droe maté, tapi hana ithée droe, meugrôp-grôp droe. Icén-cén droe, ibadat tan sapeue han. Beuet hana, seumayang tan, bahkan peukaru ureuëng beuet nyang na, bahkan fitnah ureuëng beuet nyang le. Peukacau ureuëng beuet nyang seuring, nyan hireuen that-that lé Allah Taala. Soe lom nyang hireuen? "Ajibtu liman aikana bil hisab, fa kaifa yajmalul mal." Lôn hireuen that ureuëng-ureuëng nyang yakin jih nyang bahwa singoh geuhisab. Tapi pakri jeuet ipeusapat-sapat hareuta keudroe hana ibadat. Ijak u blang beungoh, gohlom teubiet mata uroe. Iwoe pajan, seupôt iwoe, mata uroe hana lé ka ilôn. Luho tinggai, asa hana mupat, meugreb ka teungeut, isya han lom jaga, suboh lam dika éh. Kiban jak mita raseuki, lakée raseuki bak Allah Taala, imeuheuet beuna peue nyang peureulée, namun ibadat hana. Ipeusapat hareuta, ipeusapat, bahkan kriet lom kadang. Hareuta ka na geubi lé Allah Taala, keudroe han ipajoh. Sakét han icok ubat, ipajoh ôn talak keudroe. Bék habéh péng, ipajoh ôn peuk keudroe. Han imeuubat. Dayah han ibantu. Masjid hana ibantu. Balée beuet majeulih taklim hana ibantu. Hana jak beuet peue ibantu. Bahkan keu mak keu yah han ibi. Geumutang breueh, geumutang péng lé mak, "Hai aneuëk, mak lagée sang kureueng that seuhat nyoe. Beulanja hana, tabi neuk péng 100 ribée kumutang, kumeujak bak dokto, meujak cok ubat." Jak tamong keudeh lam kama icok péng 100 ribée. Sigoe minggu lheueh nyan itanyong, "Hai mak, ata uroe nyan neulakée 100 ribée ka na, ilôn ka mukarat ku." Ya Allah, aneuëk meutuwah, 100 ribée lôn mutang han kapreh sigoe minggu, awai troh ka lakée ka peugah meukarat. Nyan dumnan bak peusapat-sapat hareuta. Seukira teuingat dumna nyang ka lheueh geubantu geutanyoe lé ureuëng chik, dumna nyang ka lheueh geupeutimang geutanyoe lé ureuëng chik, sunggoh roh takheun, "Hai mak, 100 ribée nyan gohlom mupat, mantong le that tanggong jaweueb, mantong le that keuwajéban lôn keu droeneuh. Bék bayeue, hai mak, nyoe keunyoe keuwajéban nyang dit that-that bak lôn. Teukeudi mudah cit lôn bi laén, bék mak bayeue." Tapi kon geutanyong geutunggée, "Hai mak, breueh uroe nyan neulakée siharée na neujok roh ka?" Weueh até. Cuman ikeue geutanyoe hana geupeugah. Hana geupeugah sapeue. Geukheun aneuëk gohlom na breueh, até na breueh singoh lheueh top padé lôn bayeue. Tapi meulikot geutanyoe geumo lam kama. Teuingat geuh, "Ya Allah, dumna breueh habéh bak kubi kutagun keu aneuëk meutuwah nyan. Uroe nyoe meukarat lôn siharée lôn lakée bak jih, hanjan sigoe minggu itanyong breueh nyan ka lheueh neubayeue gohlom." Nyan dumnan aneuëk. Bak peusapat hareuta keudroe hana, han ipajoh, dayah han ibantu, ureuëng beuet han ibantu, bahkan keu ureuëng chik han ibi, ipeusapat-peusapat hareuta, ibadat hana deungon hareuta nyan keu geuhincok lé Allah Taala singoh. Mi Abu Teungku yang berbahagia yang dirahmati Allah. Nyan, kiban cit geutanyoe, nyoe umu nyang mantong geukeubah lé Allah Taala, siuroe dua uroe sapoe teuk. Mari geutanyoe pergunakan, yang pertama sekali untuk meningkatkan ketakwaan geutanyoe kepada Allah. Geutanyoe taubat kepada Allah. Lagée tapeugah bunoe nyang bahwa dosa geutanyoe memang nyoe le that-that. Dan beutôi ibadat geutanyoe dit that-that, taubat kembali kepada Allah, mengaku di hadapan Allah. Leueng musala, berdoa geutanyoe di tengah malam, meneteskan air mata, mengingat dan mengenang geutanyoe adalah manusia hamba yang lemah. Nyan ban cara, "Wa'bud rabbaka ka'annaka tarahu, fa illam tarahu fa innahu yaraka." Beutôi-beutôi seumah Allah. Beutôi-beutôi ibadat seumbahyang. Ha, seakan-akan geutanyoe melihat Allah, seakan-akan. Tapi andai kata han troh lam até tingkat nyan, beuyakin lam até geutanyoe nyang bahwa Allah Taala melihat geutanyoe. Allah Taala geukalon geutanyoe. Dikala geutanyoe takbir pun, "Allahu Akbar." Takasat lam até, sengaja lôn seumayang peureulée luhu. Óh nan mantong kasat ta'rad dan ta'yin ka jeuet. Oh Teungku, hana makmuman, meunyoe taikot imum memang wajéb. Hana lillahi ta'ala, meunyoe ék neupeutroh jeuet. Nyang peureulée peugah beuna kasat ta'rad dan ta'yin. Ka lheueh takbiratul ihram, Fatihah beupai, rukuk beupai, sehingga mandum ibadat geutanyoe beutôi-beutôi dasar kareuna na iéleumé. Geukalon lé Allah Taala, sayang Allah Taala, geutueng ibadat geutanyoe, geucatat saboh ibadat nyang mulia lé malaikat. Bék geutanyoe peupleue-peupleue, bék geutanyoe peureuh-peureuh, bék geutanyoe peuhue-peuhue. Kiban cit, beubeutôi-beutôi dasar kareuna na iéleumé, barô geukheun nyan ibadat nyan ibadat nyang sempurna. Meunyoe meunan, han mungken teucapai ibadat nyang sempurna, keucuali uroe nyoe geutanyoe beudôh peutoe droe ngon gurée. Uroe nyoe geutanyoe beudôh putoe droe ngon ulama. Uroe nyoe geutanyoe beudôh bék lalée bak hana manfaat putoe droe u dayah. Simak kiban ék jeuet Teungku lôn baca Al-Qur'an, pat nyang hana paih Teungku peubeutôi. Teungku simak, Teungku kalon kiban seumayang lôn, na jeuet ngui ataupun hana. Beudôh jak u dayah, beudôh putoe bak ureuëng-ureuëng nyang saleh, na bati di teumpat, geutanyoe peusaho droe keunoe. Geutanyoe meurunoe, kareuna usia geutanyoe hana teuntée Teungku. Uroe nyoe sehat, nyoe bak neuduek nyoe sehat, bak neuwoe inoe soe teuoh? Hana teuoh kan? Meunan cit lôn, nyoe malam nyoe, nyoe di ateueh panggong nyoe, kadang-kadang bak lôn peugah haba meunoe meudeh, meunoe meudeh, neueu lé ureuëng droeneuh sehat, kadang peue lé eunteuk. Hana teuntée, beuna lam até geutanyoe untuk beurubah ilée. Beuna dalam até geutanyoe dasar nyang peurtama ilée untuk beurubah. Na kheueh untuk menyempurnakan beubeutôi ibadat geutanyoe dasar kareuna iéleumé geutanyoe keumbali keupada gurée-gurée geutanyoe nyang na di teumpat. Nyan, nyang keudua, mari geutanyoe peugleh até. Kareuna ibadat geutanyoe walaupun geubri pahala lé Allah, kadang-kadang pahala nyan hana meurumpok keu geutanyoe. Pakon? Geubri keu ureuëng laén. Pakon ék sampai ibadat geutanyoe geubri pahala keu ureuëng laén? Kareuna sifeuet até, sifeuet dengki, sifeuet namimah. Nyan ubena pahala geutanyoe geujok keupada ureuëng nyang geutanyoe pat. Meunan cit hana lé pahala geutanyoe nyang na bak geutanyoe, ubena desya nyang ureuëng geutanyoe pat akan geubri lé Allah Taala keupada geutanyoe. Peugleh até geutanyoe mandum. Bék na sifeuet iri, bék na sifeuet dengki, bék meuupat-upat, bék meupeugah-peugah keu gob, leubeh-leubeh bék fitnah-memfitnah. Lheueh tafitnah, lheueh tapeugah keu gob, takheun nyoe, takheun jéh, ho rot keuuntongan keu geutanyoe? Hana. Ho rot mangat? Hana. Lheueh tapeugah nyan mangat, ubena item mangat nyan, padub uroe theun mangat nyan. Bahkan deungon upat geutanyoe, deungon beunci geutanyoe, deungon fitnah geutanyoe, nyan membawa malapetaka bagi droe teuh maséng-maséng. Ka, nyang teurakhir, ya, nyang peurtama na kheueh mari geutanyoe membenarkan tapeubeutôi ibadat geutanyoe deungon jalan keumbali keupada gurée geutanyoe, meununtut iéleumé, iéleumé agama. Nyang keudua, beugleh até geutanyoe, na kheueh beujiôh até geutanyoe daripada sifeuet-sifeuet jasus, bék na sifeuet iri dan dengki. Nyang teurakhir, na kheueh sibagoe keusimpulan deungon momen Maulid nyang lagée nyoe rupa. Beuna perubahan khusus jih dalam diri geutanyoe maséng-maséng, dalam hal bertakwa kepada Allah, dalam hal ibadat kepada Allah, nyang beureukan hana beuet, malam nyoe ka jeuet beudôh bék lalée, bék rugoe hana manfaat, teubeuh watée hana jeuet keu buet, putoe droe keunoe balée, mari sama-sama geutanyoe meurunoe, geutanyoe peulajari, geutanyoe membenarkan ibadat geutanyoe. Nyan, di ateueh peue mantong, Mi Abu Teungku nyang ka lheueh ulôn tuan sampaikan, sikrak dua krak, sipatah dua patah kata. Kadang dalam penyampaian ulôn tuan kureueng beurkeunan dak bak até droeneuh, Mi, Abu, Teungku, beutôi-beutôi hana sengaja. Teukeudi cit teupéh até droeneuh, nyan keubiet-keubiet hana reuncana. Cuman pakon cit ata nyan sampai-sampai teujadi nyang lagée nyoe rupa, pasti karena faktor kekurangan, karena faktor kekhilafan, karena faktor kurang pengalaman. Di ateueh nyan mandum lôn tuan pribadi dengan kesadaran hati mengucapkan meminta maaf beribu-ribu maaf di atas segala kekurangan di sana dan di sini. Wabillahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Namun sigohlom ka tuwoe bacut, sigohlom geutanyoe beranjak kembali tabaca doa. Mudah-mudahan Allah melihat, malaikat mencatat amal ibadah geutanyoe. نعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم لا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك ولا يرحمنا. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا ولمشايخنا ولجدنا ولجداتنا ولمن هو حق علينا ولجميع المسلمين والمسلمات. والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أحينا بالإيمان وأمتنا بالإيمان واحشرنا بالإيمان وأدخلنا الجنة مع الإيمان. اللهم بحق مولد النبي محمد صلى الله عليه وسلم واجعل ذنوبنا ذنوب المستغفرين ونياتنا نية المخلصين وعبادتنا عبادة الصالحين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على خير خلقه سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.